Pimusay ti maysa senior citizen bayat an apektaran ti dua a pamilya abok-buklen ti innem nga individual kalpasan anauram ti balayda ijay North Sanitary Camp Baguio City. Agtultuloy met ti investigasyon ti Bureau of Fire Protection iti rason ti uram. Ada detalye ni Jezreel Kate Lapizar. Manarima ang ti investigasyon ti Bureau of Fire Protection Baguio iti rason iti napasamak nga oram iti Purok 3 North Sanitary Camp Baguio City. Iti initial nga investigasyon nang rugi ti uram iti kusina ti Mesa Residential House pasado alas 12 ti parbangon ken naitawag ka dagiti masaknan pasado alauna iti parbangon. Idi madanon dagiti bombero ti lugar nagramaraman ti uram ken nangato ti apuyen gapu ta naaramid iti light materials ti balay. Narigatan met dagitoy nga agresponde gapu iti kinaadayo ti lugar iti kalsada. No sa dino kasapulan an nangikabitda iti 5 asag 50 feet a host. Ongoing yung investigation namin kung saan yung point of origin ng sunog. Most probably, no, according sa witnesses tsaka sa nagather namin na data doon sa loob ng burned na bahay, most probably nandun siya sa may bandang kitchen part. Nagresulta ti uram iti Mesa a totally damaged a pagtaengan ken dua a partially damaged no sa dinudumanon iti 90,000 pesos ti initial agatad ti danyos daytoy. Pimusay met ti 82 years old a lalaki nga agtagikwa iti totally damaged a balay. Agpalpalagip met ti BFP Baguio kadagiti umili iti syudad tapno malapdan ti uram ita a bumarbara ti panahon. Kung alam na nila na old na yung bahay, baka old na rin yung mga wirings ng kuryente nila. So, kailangan ipacheck nila yan sa licensed electrician. And then, yung mga madaling masunog na mga bagay, linisan po nila. Tanggalin yung mga saksakan na sinasaksak natin, i-off yung switch yung mga ilaw. Kabayatan namang ipaiti tulong ti Barangay North Sanitary Camp iti pamilyaan apektaran iti uram. Sa amin po, pwede naman po yung mga financial kasi sila nang bahalang bibili kung anong kailangan nila sa lamay po. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.